Haga jingle kai ICC Cricket World Cup hapring ke New Zealand Persia ke Sri Lanka. Haba pai shaga ke jingle kai ke New Zealand kalala ban pelim ya ke Sri Lanka da sun weekend. Baling bagan ke jing job ke New Zealand kala ban yo rong shaga semi final mentau snem arajar ar peulai. Haga jingle kai Europa League kabahap haga Group G hapring ke Slavia Praha Persia ke Kenhun Udebala ke Roma. Haba pai shaga ke jingle kai ke Roma kalamat ya ke Namrem hadin bagala syak pelim haga Slavia Praha syabar nalaying da Arlanot. Ya gini gi argol ayo bentep haga minit ke basan peu bat haga minit ke bah nyau peu sau. Haga jingle kai ke bahap haga Group B hapring ke Ajax Persia ke Brighton. Haba pai shaga ke jingle kai ke Brighton kalala bat pelim ya ke Ajax da Arlanot syabar nalaying. Bat ia gini gi argol jong ke Brighton layo bentep haga minit ke bakhat sau bat haga minit ke basan peulai. Haga jingle kai ke bahap haga Group F hapring ke Maccabi Haifa Persia ke Villarreal. Haga ni ke jingle kai ke Villarreal kalala ban pelim ya ke Maccabi Haifa syabar nalaying da Arla ke wei. Haga jingle kai ke bahap haga Group A hapring ke West Ham Persia ke Olympiakos. Haba pai shaga ke jingle kai ke West Ham kalala ban pelim ya ke Olympiakos dai wei lanot. Ya kena ke shigol jong ke West Ham layo ban tep dau Lucas haga minit ke bat nyau peulai. Haga jingle kai ke bahap haga Group E hapring ke Toulouse Persia ke Liverpool. Haba pai shaga ke jingle kai ke Liverpool kalamat ya ke Namrem syabar nalaying hadin bagala syak pelim hakamat jong ke Toulouse dan Laila Ar. Haga jingle kai I-League hapring ke Gokulam Kerala Persia ke Rajasthan United. Haga ni ke jingle kai ke Gokulam Kerala kalala ban pelim suk ya ke Rajasthan United da San Lanot. Bad haga ni ke jingle kai u player negari Spain Alex Sanchez ulayo ban tep hat-trick. Haga wei pat ke jingle kai I-League hapring ke Shillong Lajong Persia ke Neroka FC. Pat ke deru ke jingle kai North East Derby. Haba pai shaga ke jingle kai haga Kela Step kata haga minit ke balai peu sau ke Shillong Lajong layo shwabat penki jarnengko lengbau player nakari Nigeria usausa. Henry Day haga Kelamit kata haga minit ke bah nyau peu kundai ke Neroka kalayo ban tep ya ke gol penya khai lengbau player nakari Jamaica of Fabian Reid. Bad day lema gini ke shigol baro arteli ke Kenhun kia khai hadu bukut jong ke jingle kai. Bad leng bagan ke jingle khai ke Shillong Lajong ke Klempat Syarem naki arteli ke jingle kai jong ka haga ni ke I-League menta ke Samoy haga baga ya khai ya baro arteli ke jingle kai.